Bwrwi rok wngkhe. Ma'am. Nangya, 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 hambai. Ani, tabo kaijagwi di, kaijaknani bagwi kuno time nangya, bwkha se nango, buji kha de? Nini tini itihas wngwi thangkha, Tripura ni Kailaibari, Kailaibari dino, Pandani Jamai Raja jelo chojago. Tamni bagwi? Chini society ni bagwi. Chini society o tamo chuak sara panda wngya. Engkhe a chamri kwtal si chuak mana phaio. A chuak no police romkha, police romwi illegal hwnwi bono salsa chogwi tongkha. Shadi ka muhurat nikal gaya. Chini tama chini ta hose custom o wngkha khe kaisa kaimari ni bo time tongo na, 12ta ni swkang kaigo, 11ta ni swkang kaigo. Abo se bole sakni panda sak jugalwi kosto ma khlaigwi pandani chuak tuak dopha ai, tamo nai society no khana hwnwi pai twlangmani pho. Abo se ronjagwi se sapung tabok se nahadi ko. Tini kwpal kaham bono ang omo twi hai khlaigwi help ma khaimani bagwi tani wngkha khe chini khe tini oro awareness program phaimani MSME ni tei chini beneficiary rokni awareness program phaimani. Awareness program o thangwi chini media rok thangwi saikha madam oro jaga hai khe problem wng tongkha hwnwi. Abono khwnagwi ang turon phaikha OC saheb bai malaina hwnwi, OC saheb khe kharjak. Jai ho, ang khe oroni go joto borokni proman nailaikha, borok jotono pandani bagwi paijakmani tei borokni bill til tongo. A bill rokno borok aro chini police ni gate o no nagwi khibi rwlaikha. Jerokha tabok ang phaiwi borok o bill rokno manphikha, hai khlaigwi tabok borokno kaham kwrwng khe borokni manwi bo bebak kiphil mankha. Chini chamri kwtal bo tabok yokkha, tabok si boni panda surungnai wngkhe sal habwi tongkha. Omo chini Tripura ni, omo chini Tripura ni administration ni tamo sinai chehra hai rok. Wngkha omo tei khe chini kami kami o chwng belai kheno harassment wngo legal side o. Tamni hwnkha khe chini police department bo aswk khe komjuri je chamri kwtal de sabo wngkha rom kha khe bo swngna nang le. Nwng pandani si pai wngkhe pandani nini tamo kwlai takhuk de bukhuk de chamri kwtal de do rom kha. Kintu pandano to chwng ma pairogranai le swkang. Hinkhe ba haja kwtal nahagwi oroni o kaidi. Chuakno rom tongdi, jail bising kaigradi. Murot pai thangkha, chamri kwtal bo rwhai da, manwi bo rwhai da. Ayang sogoliya panda khe naisinai tongkha sapung, chamri kwtal khe jail o. Tabok bono chwng oroni yakar, tamo hwnai, salaigwi bebak no yakar rokha, boni bebak side o, omo hai khlaigwi, boni tam bumung Sanjit Reang, Kanchanpur, para khe? Dasora. Hadasora. Hadasora Anando Bazar ni. Hingkhe amoni bagwi omo tei hai khe chini tamo sinai tong kosong tongnai rok belai kheno tamo sinai waisa wuisu belai harassment wngo. Police ni daitto somaj no soyato khainani, somaj no nirapotta rwani. Ero borok phiya ba kobi kobi chwng nugo police ni daitto somaj no tension khainani othoba somaj porisan wngo. Aboni bagwi police tei public bainwnai ni chwng socheton ma tongnai, jate kebo mistake wnglaiya twi, tei keboni sadi murot rok tamo sinai sapung yangle bisisa romwi kaisa date change, date fix khailaimani. A date no se tini borok tamo khaikha, songbong khai khibikha. Anyway, Ishwar nini thani o hamari tongkha, nirokni panda lerwi thang phano kaham kwrwng khe tini ni bising kaijak di. Nirokni bebak jugaljak rok mungsa nosto ta khaidi, nirokni bebak manwi bo ma phikha. Tabok nirok thangwi kwchang kwchang kaidi. Tei chwng sorkarni torof theke ma hwnsinai police administration torof theke omo kha khammani jinis. Ang belai khe kha khamo tei lachima singsa wngjakha, aboni bagwi police department no ang kutuk kha je ani angle twi tei nini thani bo haino police department ni ang nakar sango. Tani hwnkha khe chini police department tini jodi no kaham kwrwng khlaikha, omono jans khaigwi daitto nai khaikha hwnkhe nwng chamri kwtal tini oro salsa romjaya yokhamu. Chamri kwtal tini salsa jail o tongya yokhamu. Tei tini ni pandani sal, o sal kaham kwrwng khe paikhamu. Aboni bagwi police department ni omo tei hai gabiloti samani bagwi ang belai khe lachigo. Tei omo tei hai tang thung, society aware wngdi, tei police department no bo omo tei hai dobara wngya tei jotoni bagwino o kokno kwchar. Hambai. Hinkhe ma'am, tabuk OC le ro phaiya kho de, PS ni OC? OC ang phaiya kho swkang kwrwi kha, biyang khar thangkha samaliya. OC khe kwrwi kha. Hambai. Ma'am, OC ni mung khai tamo? Dipayan Debbarma de kha. Uttam Debbarma pho. Na ote mokman bo panda ote nono. Akoi tamo koi chama kaili bai ninge chama tamo se. Oke batang. Info bimo kroi ma kroi hiye rom. Mane thana o janai ma kroi hiye. Kroi hiye. Rom tin gari rom ya kroi. Kaili barin panda hile sade saha. Sama se thili thili kaimo to. Thili kaimo to na gari gari yo. To bo tongkha de. Rom po thili kaimo to ne. Gari o bro khukchuka. Gari o khe mane khe abo ani bisung brong masa sam khe ang keha deba keha. Oh. Hingke na aro mai mulem sa joma. Katon thai thai tham. Katon thai tham. Nrao khe bron chingyo phain. Chwng haima kok khe kero ka aro ni khai khe. Nang. Nung khe nini de kaili bari le? Nini mung khe? Sanjit. Sanjit. Nung brwi lama le bukti para o? Ro ni kili na khe. Nung khe nang no aro mai mulem sa time rao nai. Nini maimo khe abole khe time to ang siya. 8ta, 8ta. 8ta. Ai jepo 9ta lalo sinai. Acha, buktui jaga mai nano le? Oro Jampui ro abo gate tonna o. Gate tonna ka o. Acha, spo romwi romnai le? Rom khe de, ba dabo khe ro, swkang ro, ro khe SPO ro ba khe ro. Aswk khe OC phai se ne, kau ma, kau ma khe chabi, kau khe chabi, gari tnang ni, gari ba tnang tnang khe. Nang khe jobab sara lam de. Kailibari ni nang le sade sa bar bar. Samo se, ma ba. Kailibari di le ting da. Tini miya tino, miya ti jai ting ting chai ting ke batang ma hana ting. Nung khe phainchio Kailibari khe ma ta om sa time ka thala. 3:30 ka ta arpho to bo ma be khok ya khone. Oh. King bo, obo king gari sikla ma miya ka. Acha, ta o loka bo chok he mane spono chok driver no da? Driver chok. Mamu? Jibon. Jibon. Nrong driver. Jibon Bru de Chakma de? Bru si. Jibon Reang. Ute parani bule. Bungke Halkung bungke. Halkung. Halkung. Acha, acha. Hingke ta o le phiu de phiu ha bono le? Bo le phiu ha, gari, gari maya kho. Gari bai mani maya kho. Mane Bru ni somaj o khe aro kre khe khemaya, Kailibari brang khe Hindu. Mane kim brang samo khe gari phano phiu nai, khe bo phano himo se. Gari bo mang phiu ya, gari phiu ya khe tini. Hingke OC le last o le nang le kma sa ta on jora le? OC ko ma samo khe hande OC lamjak thang sian thane OC ba. Bro le phiu le phiu ha, phiu mani abo thang de ding yao. Thang de, thang de se, chabi pho ri, chabi pho ri ya, khotham sa. Chabi pho ri ya. Titi ung tumo chabi pho. Chabi pho ri ya, driver pho chok te ha, kom se, kom se. Dai, ne, ka pho mo, pho ne pho, driver pho ha, chabi pho ri. Tao ya, tao nang de phno, phno mo le. Tao nang pho. Ma ba jukre khacha, kali ma jukre khacha.